proshnoan mui gurinei mor uttoran gomon. Bhogoban Buddho Anguttara Nikayot ikko sutrot hoyede, kichu manuj dan goronne kichu protyasha pai. Ei je bhat dan ba pani dan, bostro dan ba gari dan, ei je mala, thumban jinis, pire pon, gulede jinis, sojja, hat, tosok, balis, ghor ebong prodip, ei somosto jinissani dan gurinei tara ekkan protyasha goron. Hi protyasha goron? Tara bile degonne, ibe do Khotriyo kule jormeye, ete do Brahmon kule jormeye, grihopoti kule jormeye, tattun do bohut sompotti, je Khotriyo kule jormenei te je poncho kamo guri suk bhog gore, sogedi suk, hanodi suk, nagodi suk, jilodi suk, hiri suk gore. Ei je poncho kamo gunoi te puripunno suk bhog gore, se Khotriyo kule. Ebong Brahmon kule jeniyo se sukkan gore. Ar grihopoti dhoni kule jeniyo suk bhog gore. Te mone mone protyasha gorede, ei danor phole mui jene Khotriyo dhoni kule jedung, Brahmon dhoni kule jedung, grihopoti dhoni kule jedung. Upasok upasika lok, tin babotte dhoni. Khotriyo dhoni honna, jemon Buddho dai, rajkule jonmiyon, Raja Bimbisar, Ajatosotru, Prosenjit, igun Khotriyo dhoni. Brahmon dhoni hare hoi? Amar je ogrosrabokgun, ei Moggollan bhante dai, Sariputro bhante dai, tara Brahmon somprodaye jonmo oyon. Se dhonot tara dhoni oi jonmiyon de. Te grihopoti dhoni honna, ei je Visakha, Onathopindik, iyen olode grihopoti dhoni. Te tara sini degon, tara je suk gotton, suk gotton. Muiyo jahate ei je danani gollung, 10 babotte je dan, ei je kothin sibor dan soho, ekkani tomar ei 10 babotte dan bile mone goro. Tumi goccho, onek manjor onek protyasha, onek asha elo. Ei asha hokka purebo. Jodi ba hotte ini dan guri uroi prarthona goron, ekmatro tara ibe prarthona punno oi. Ha, silun agon jahar. Je siloban, siloboti, dussilor bile asha puron noi. Dussil manche jotoi prarthona gottok, jotoi asha gottok, bekkani nirasha oi jebo. Silo ugure darenei, Panchashilun palenei, te jodi sai, mui Khotriyo dhoni odung sam, ei 10 prokar jinis dan goro, hamakkai paribo. Jodi sai mui Brahmon dhoni guri odung sam, 10-20 je 10 prokar Buddho sastro dano hoda howa jai, tumi jodi dan goro, mago, tumi peba. Jodi sai mui grihopoti, Onathopindik dokke, Visakha dai dokke mui dhoni odung sam goi. Tole ei 10 prokar dan guribe, jodi sil acharon gorode oi, sil palone jodi dan gorode oi, Bhogoban Buddho hoyede, ei danor hetute, danor karone, ibe prothom jonmo hoyede, danor hetute, ei jonmo tui, mane ei jonmoan tui lab gori paribi. Je ki sil acharon no thanar karone, jemon ei prani hotta gotton, ei suri dhorme litto agon, ei poro nari, poro purusor proti pabachar gotton, micche bachon, micche sakki dedon loi, soba sujide jene jei, ebong mod, gaja, apin, heroin hei, ei dan no gotton na, gotton. Obossoi dan gotton, dussil gurinei dan gotton. Jodi ba Panchashil tara pali no gotton, tar pore je dan goron sani. Jemon mod hei dan no gotton na, gotton do. Ta porba oiyo dan no gotton ne, ei gotton. Mijo dan oiyo, mijo dan oiyo dan no gotton ne, ei gotton. Ta hottakari uniyo kom besi dan gotton. Te jattun ei silor shoktiyan dhoromor obo, pakapokto obo, sokto obo, drio obo, se manuccho jodi aja gorede oi, obossoi te ei uccho hule punorjonmo o paribo. Ei bhikkhugon danor hidu prothom, mane ekko jormor moddhe prothom iye o pare. Aro jodi saide oi te, mo, Chotur Mohoriji sorgot gile, serbo debota raja agon, Sabo raja, Jokko raja, Debo raja, Kudo raja, igun sari lokor debota. Siyot gile tara begottun ek dol. ebong sugi, dirgho ayu, tara sunone, mui thade se Tabotingso sorgo, Chudurmoholi sorgo, mui jormo hottungo. Tara hi goron? Ei Panchashil palenei judi danani gorone oi, sei chari lokopal raja jo agon, Chudurmoholi sorgo, jibe prithibi songrokkhon siyan prothom sorgor moddhe. Tara naki sei jaga aro punorjonmo paron. Te judi saide oi, ei je Indro raja hoda suni ami, mane Indro raja, Indro raja onek sastro purot suni. Indro raja hudu thai? Indro raja saide di nombor sorgo. Mui sange onnanno sorgor raja unottun Indro raja aro diyen sorgor malik te. Kiya? Chudurmoholi sorgo ano ta ugure thai. Ei chari lokopal raja agon. Bekkun tar sango bango dokke. Tar ades, upodes, nirdesh suriba. To Deboraj Indro dokke judi suk bhog gotto sai oi, to ei Panchashil palenei, kothin chibor dan gor, songho dan gor, uddhomoti dan gor, bhat dan, pani dan, abor dan, gari dan, joto kichu dan gor. Judi sil palenei borna hocche oi, to Tabotingso sorgo dinei je tui hintu sason guri paribe. Deboraj bile Indro raja bile sorgottun, sorgor moddhe onyo debotattun purbo jonmo danor silor porimanan bej nei, sei jagat bile ujjol guri agede. Danor silor punyo jar bej, tara manuj etto sorgot jadok, ojonor deba. Judiyo tarattun bhabona punyo ar nei, he, te bhabona guri no pare. Hintu sara jibon te dane loye, silor asoron guri. Te manuj teleyo ojon jagat jebo, debota oleyo ojon jagat jebo. Indro raja ole sason guribo, judi sai. Judi sai jodi ba. Jam name ekkan sorgo age, jam, jam. Siyot judi debota bari dol, dirgho ayu, sugi agon. Mui se jam sorgo jidung san. Ei sil palenei judi dan gorle, se aja guri puri pai. Judi sai, mui Tushito sorgo jidung san. Sorgor moddhe oti uttom ekkan sorgo, Tushito sorgo. Jidukko Buddho tara parami sej guri loi, Buddho ora gari than loi, ei Tushito sorgo than loi. Sittun tara ei motto logot manob jonmo onei, bodhi gyan lab onei Buddho, Buddho onei. Tale Tushito sorgot Buddhor manob gun ebong bodhisotto gun, punyoban sotto gun, se Tushito sorgot jenei punorjonmo onei. Judi sai te, mui se jagat jidung san, he, Tushito sorgot jei paribo de. Judi sai, nirman jodi sorgot jidung san mui, he, tao paribo. Judi sai, poronirmito bosopoti sorgo, je sorgo moddhe sorbouccho sorgo ar, se jagat mui jidung san. Tole 10 prokar danor moddhe je hono dan guri tumi bor mago, Panchashil pare bole. Hamakkai pariba. Soptom jonmo oibo. He bhikkhugon, dano hidebe ostodi jonmo oi. Arekkan jonmo olode Brahmakayik ekkan debota agon. Brahmakayik debota agon, tara oti dirgho ayu ebong susri, sugi tara. Tara sittun olode Brahmalogo manuj olode aiya debotagun sugi, dirgho ayu ebong dol. Mui se jagat jidung san. Tao paribo hotte, judi te sila saron guri loi, dan gurinei, sila saron gurinei, judi bito rag oi, bito rag, mane dhyan judi lab gore, judi prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan judi lab gore oi, he, tar darai ole sombhob, te se Brahmakayik debota onei jonmo obo. Ekmatro se dhore age, dano loge sil loi jukto, sil loi jodi bhabona gore de oi, moitri bhabona gurinei ok, osuchi bhabona gurinei ok, te jodi dhyan lab gore de oi, sei Brahmakayik debota unor moddhe te punorjonmo obo paribo. Jodi tattun aja gore de oi siyen. Te tumi jodi dan goro, nana manjor nana aja thai, upasok bole to bek aja sitte puron no oi. Idaning je aja ani goron, bohut jagat berangon, sunonge, "O bhante, ei dano phole mo diriyan gom ok, ei dano phole mo jibo ekka haj gorok, ei dano phole gom jani bok, gom bo harok, het hitte phole bana, dukkamot phole bana." Idaning prarthona ni judo. Tara prarthona ni ba, e babotte ek dagi. Te ek dagi sanne, oi gom jagat punorjonmo oba, ek dagi sore sore jeba, ek dagi sanne, Brahmalogot jeba. He, amar indi lagibo. Jotokkon porjonto trishna hoi no obo, mor mujungedi hudukko jonom agon, mui hobor no pangor. Hudukko jonom pei ejjong, tao mui no degongor. Tobe iyan sotto, mor ikko punorjonmo age. Dukko mukti obatte jeinei je, ei jagani mottun tha puribo tin. Hon jagani? Noi manuj tha puribo, noi debota tha puribo, noi Brahmalogot tha puribo. Tobei na mui dukko hoi guri parim. Judi ei somosto kormo ani no guri, dano guriyo nei, silo guriyo nei, bhabona guriyo nei, tole sari upai guri guri dukko baribo, jonmo baribo amar, ei jonmo barite dukko bari jebo, dukko mukti oi no paribo ar. Sitte manob jibon, othoba debota jibon, othoba Brahmalogot, je hono ekkan jagat tumi jaga hinogo. Gom jagani ekka dam de, je je jaga hini no pare. Te ei somosto jagani jete no pai. Honna? Ei manuj jebonan jete no pai, durlob. Debota jebonan durlob, Brahmayo durlob. Ini jete na puri no pare. Haje punyoban sotto moddhe ekmatro ei jagani. Jemon Dhaka sohoro jagani hatte. Jara hini badon koti koti manje dejini. Ei nada manje se jagani no. Jatto tenga bojele, orthobitto agon. Tara ekmatro Dhaka sohorot jor mari badon. Tale ei manob kule jaga, jaga hinana, manob jonmo ei parana, sorgot jei parana, Brahmo jonmo, iyen jar tar ham noi. Sijeni durlob, nije jana guri no pare. Te amattun, amattun duita moddhe baccha poribo. Jehetu amattun puno jonmo ses noi, aro jonmo age. Ei jonmot no parle, edetto jonmo jane, dojjo kles, jun amare duk de, jonmo de, hosto de, sei kles jun jane, nires nire di parong, binas guri parong, sej guri parong, ei jonmo nirban. Jodokkon kles deba, kles on deba, todokkon deba bana ugure ban, bana ugure ban, guri guri jalo songsaro. Ei kles jun ekka sej obo, te amar nirban, ei je lobh, dwesh, moho, man, drishti, bicikitsa, ei je dojjo je kles o, amare duk dedon, sigun amar sotru, amar mono bidire agon. Se sotru jodokkon hono binosto guri no paribo, mare fele no paribo, totodin porjonto amare duk lageba, hosto lageba, songsarot guri guri lageba. Ei punyo kormo guri guri se sotru gune amar mare fela poribo. Tobei amar se nirban, nirban, jonmo bo nirei jebo, chirotore bina jebode. Bongso bogona sama hoda nirban mane, ei songsarot bongso bogona. Ar noi boja ta. Puro bongso uttede, tara togene mane hoda. 31 lok bhumi kore ta nidiya. Ei jone nirban. Ei se nirban no porjonto ei hamani thumuri no paribo. Tomar je hono shubho, joy hok, mongol hok, ei ashirbad kamona gorinei mo desona sej gorilung. Sadhu, sadhu, sadhu.